Entreprise du prince de Condé, à Chartres la jolie, il a voulu entrer. C'est à lui grand folie, il n'y entrera pas. Les bons soldats de France ne le souffriront pas. La ville fut sommée samedi matin, de par monsieur le prince et l'admiral lutin. Ont envoyé trompette et aussi le héros. Sur Chartres la jolie, ont crié à l'assaut. Dites nos capitaines si vous y tiendrez bon, ou si monsieur le prince on verra son canon au pied de vos murailles pour les faire tomber, ou si vous voulez rendre au prince de Condé. Leur respondit Linieres, nous ne le craignons point, à toute heure qu'il vienne avons les armes au point pour lui livrer bataille à lui et ses soldats. Veut perdre la vie, ce qu'il nous vient de faire. Le héros s'en retourne au prince de Condé. Hors-su trompette, quelle nouvelle apporter? En vérité, mon prince, nous avons eu grand peur de faire tant de soldats à l'environ d'une heure. Linieres, si vous montre qu'il a les larmes au point, lui et toute sa bande, il ne vous craint point. Et préviez-vous de fuir, vous et tous vos soldats, et si vous voulez mourir, que vous l'allez nous voir. Leur respondit le prince, il faut aller vers, forbissez tous vos armes et haussez vos ardoins. Marchons tous en bataille, montrons-nous gens de bien. Tout le pillage votre, je n'y demande rien. Au coin de Saint-Maurice, leurs canons ont campé. À coups d'artillerie, et la ville ont salué. Tant qu'ils y ont fait brèche de 15 à 16 pas, pour vider leur approche jusque sur les remparts. Quand les soldats de Chartres verraient s'y entamer, leurs murailles à battre, ils se sont présentés, jusque dedans la brèche, criant tout d'une voix. Si vous les verrez approche, entrez à cette fois. Le prince de Condé et aussi l'admiral, du clocher Saint-Maurice, la brèche ont découvert. L'aura le soldat crie, ne vous avancez pas, la brèche est remparée. Ils entreront pas. Et les dames de Chartres faisant le plein de fruits, veillant le jour combattre chacun de son pouvoir, portent des confitures jusque sur les remparts, pour réjouir le cœur à tous leurs bons soldats.